Head EVQ vaatajad, me oleme tagasi Tallinna Tondirava jäähallis, kus toimumas King of Kings ja me oleme tõenäoliselt kõige võimsamad matchide tunnistajaks. Mirko Moisar on astunud ringi ja kohe kindlasti on tegemist ühega kõige oodatumatest matchidest. Mirko Moisar teeb oma debüüdi King of Kingsil või vähemasti peaks see nii olema ja ma usun, et see tuleb võimas sõda. Tõsine lahing kahe vägagi kogenud ja väga tugeva võitaja vahel. Mirko Moisar, Eesti au ja uhkus, võib julgelt öelda, on see mees, kes mitte ainult ei ole võitajana tunnustust kogunud, vaid ka suurte võitlusspordi sündmuste nagu Explosion korraldajana. Ja see tähendab seda, et on alati olnud mees, kes jookseb korraga päris mitmes ametis, tegeleb päris mitme asjaga korraga ja tema vastane... Kellest me räägime, on Georgos siis... Georgos Konstanidis Küpruselt. Ja eks siis tegemist on väga tugevate võitlejatega omavahel kokku minemas. Küproslane siis nii Küprose meister, Hellenic champion, ehk siis Kreeka kultuurimaade võitja aastast 2013. Küprose King of Kings 2015 meister ja nii edasi, nii et... tegelenud kickboksi, MMA, thaiboksiga 2008. aastast. Ma ütlen vahele nii palju, et minge ka lehele betsafe.ee ja teil on veel paari matchi jagu võimalus täna panustada. Praegusel hetkel siis kohe-kohe algamas võitlus Mirko Moisari ja Georgos Konstanidise vahel. No ma ei tea. Ma arvan küll, et me vist teame võitjat või ei tea. Sport on ette arvamatu. No jah, võib niimoodi öelda küll, et me tegelikult ikkagi ei tea. Ei tea. Vähemasti mina ei julgeks öelda. No okei, tegelikult mina ka ei tea, aga tahtsin lihtsalt öelda, et mis mulle Mirko... Ja see on tegelikult põnev, sest muidu milleks vaadata. See on väga põnev, absoluutselt. Kui võidud oleks ette teada, siis me ei viitsiks vaadata. Match on alanud. Mis mulle... Ja vähe pikemates pükstes siis Mirko Moisar on alustanud väga jõuliselt ja väga ilused jalalöögid on olnud praegu Mirkolt. See esimene low kick, mis pidi olema tegelikult Küprose mehe nagu nii-öelda kaubamärk, siis selle lõi küll Mirko nii selgelt siia, et mul oli ainuüksi seda vaadates valus. Ehk siis mõnikord sa näed seda, aga ja Mirko on üks neid igiliikureid, üks neid, kes ei anna alla ja samal ajal suudab kõige selle juures jääda vägagi rahulikuks ja hillitsetuks. Ja ütleme, et see tegelikult iseloomustab mõlemaid Moisareid, et nende matsi on alati huvitav vaadata üksta kõik sõltumata sellest, milline on tulemus. Kas on ta võitja või mitte, aga ta on selline väga aktiivne peale mine ja tal on täiesti kuidagi selline, ütleme, temale omane spetsiifiline selline jõuline peale ronimine ja seda on alati äge vaadata, et ta on samuti võitlija, kes võibolla on pea lõhki ja verd jookseb, aga ta ikka läheb peale ja... Ei, Mirko ja alla ei anna, ja? Alla ta ei anna ja seda on tõesti pealtvaatajatel ka hea vaadata. Me just enne rääkisime tegelikult sellest, et mis on Mirko sellised huvitavad, kuidas öelda, lähenemised asjadele, siis kunagi sai Mirkoga räägitud ja Mirko ise ütles mulle, et kui tuli juttu sellest, et miks ta nagu läks profiboksiga tegelema, ütles, et kickboksis mingil hetkel hakkas tekkima selline arusaamine, et vaatad korra vastasele otsa ja sa ilus kombo oli. Tead tema ai! Ja siit see tuli! Enne seda, kui Georgos, ehk siis Küprose mees põrandale käis, tuli tegelikult väga korralik kombo Mirko poolt ja tal on tõesti head ilusad, kus juures ilusad sirged ja head kombinatsioonid on tal. Siin on näha, et Mirkol on nii seda boksi ja kätku, aga tegelikult need low kickid, mis tal töötavad, need sinna jalgadesse, näed, taaskord tegelikult tuli jalga päris korralik. Mirko suudab neisse löökidesse päris vihaselt jõudu paugutada. Mis mulle Mirko puhul muidu meeldib, et kui temaga juttu rääkida enne võistlusi ja siis on ta selline
ääretult, ääretult hästi meelestatud, sõbralik, rahulik ja väga positiivse olemisega mees kogu aeg. Et ma ei tea, ma ei ole kunagi Mirkot nagu kohanud, et oleks mingi tusane või väsinud või tujust ära. Et on kuidagi alati äärmiselt positiivses ja mõnusus olekus. No fakt on see, et tegelikult praegu Mirko on selle matsi juba esimese raundis enda kätte võtnud. Loodame, et nii see ka jääb. Me väga loodame, jah. Ja Mirko puhul üldiselt, ma pean muidugi tunnistama, et on olnud erandeid ka, aga üldiselt nagu tal on tuhki alati lõpuni ja pigem on tema see, kellel jätkub seal matsiga kõige viimastes raundides endiselt. Oh, ilus! Ilus! Väga ilus! Seda me ei oodanud nii pea, aga see tuli ära. Mirko Moisar pani küproslase põrandale maha ja väga ilus kombinatsioon eelnes sellele. Seda oli tõesti rõõm vaadata. On sulle televaatajad näevad seda kohe uuesti korduses ka. No see oli tõesti fantastiliselt kena. Mirko omas parimas vormis jällegi meie ees. Meil on hea seda näha, Mirko Moisar. Väga ilus roundi lõpp siis Mirkolt ja Georgos Kostadinisel ei olnud muud teha kui... Ja vaata nüüd! Lage imetada. Ja tuli! Yes! No nii, nüüd teab ka Georgos Kostadinis, mis asi on must lagi on meie tuhal. Ja näeb ka lõpuks selle Tondiraba jäähalli lae ära, muidu ta vist siiamani ilmselt pole selle peale tulnud, et võiks sinna üles vaadata. Aga kui sa siia Eestisse võitlema tuled, siis võid sattuda olukorda, et sind sunnitakse seda lage vaatama. Tahad või mitte? Kuulsat musta Eesti lage. Kust musta Eesti lage? Soovid või mitte? Aga vaatad. Loodame, et küproslane saab seda lage tänase jooksul veel vaadata. Oleme ausad, täna on tegelikult olnud meil matche juba päris palju. Ja siiamaani on knockout nägemata ja julgen küll väita, et no siin matchis on see võib-olla isegi kõige lähemal. Jaa, teine round, aga jaa, võib-olla tõesti kõige lähemal, sellepärast, et see on... Oi! Meil on tegemist ka tänase õhtu eelviimase võitlusega. Nii et siin peavad juba need sellised... Mirko võttis juba Kostadinise pea ette nii nagu sõtuks Tainast. Aga kus näed, juures... näed ja toimetab kohale kui lööke järjest, noh. Aga Küprose poiss on ka taastunud küllaltki hästi, mulle tundub, et... Ta ei ole isegi tegelikult, tuleb tunnistada, et ta ei lase ennast häirida ja see on tõsine austusavaldus, sest ma ei kujuta ette, kui peaks ise neid lööke vastu võtma, mis sealt... Oi! Väga ilus high kick oli Mirkolt, millegi pärast ta küll ise kukkus peale seda, no võibolla oli väikse... Tasakaal läheb seal üsna kergelt ära, see on nii pea kui keha ei ole. Aga igal juhul oli see ilus tabav löök ja ma usun, et ta sai hea punkti sellest, nüüd tuli muidugi ka paras pauk tale endale vastu. Taaskord ilus low kick. Igal juhul näha on, et Mirko ei nii-öelda lase heidutada ennast üheski vastase tabatud löögist, vaid kohe vastab väga aktiivselt. Põrand libe. Põrand oli libe. Mulle tundis juba, et võttis nagu kergelt õhu välja. Seda on nii ilus vaadata. Surub Küprose mehe nurka. Nautige. Nii, Mirko, kas lõpetab selle matsi teises raundis või mitte? Saame kohe näha. Kas tuleb? Anna minna! Jaa! Lõpeta! Lõugi! Vastane ei suuda ennast kaitsta enam. Mirko! No, Mirko võitis endal vist selle seeriaga nüüd korraks õhu välja. Ei ole midagi. Tal veel tuhi on. Veidi puhkas ja tuleb. Ma usun, et Küprose võitleja on väga halvas seisus. Seal on juba... Jaa! Ja see matš lõpeb siin. Kui Mirko natukenegi jaksu on, siis see matš lõpeb siin. Läbi! See on teine raund kõigest. No praegu läksid hambakaitsed ja tänu sellele saab Georgos Kostadinis veidikene puhata. Ja nagu te näete, ta võtab sellest puhkusest kõik. See näitab seda, et tegelikult on Mirko juba oma töö väga... Ja karistus on kohe tulemas! Ei ole siin midagi aega puhata. No nii, eks pole midagi öelda, küproslasel on... Väga ilus seeria Mirkolt. Kahjuks jällegi tekisid probleemid, kas põranda või tasakaaluga, aga seeria oli super ja Mirko jätkab samas vaimus. Need tabavad. Oi, kui ilus. Põlv.
rusikad kõik. Haagid põlved otsa, väga ilus. Ai. Ja korraks vahele tuli Küprose mehelt üks high kick ka, aga see ei päästnud tema olukorda, mitte üks raas. Tami Terv, te olete nägemas praegu seda, kuidas Mirko Moisar on ennast kehestamas. Väga ilus. Ühes kõige olulisematest kickboksi liigadest, milleks on King of Kings. Ja ma ütleks, et siia maani, ma ei taha midagi ära sõnada, aga siia maani üks ägedamaid matse minu arust tänasel õhtul Kings of Kingsil siin Tallinnas, Tondiraba jäähallis. Ja teie raun on lõppenud ja te näete, et Mirko Moisar peab samamoodi õhku ahmima ja kus juures see on puhtalt sellepärast, et teine mees on nii tugev ja ei kuku. Ole palju meid mehi, kes suudaks nii palju vastu võtta ja see juures sedasi püsti seista. Selles suhtes tuleb ikkagi au anda Georgos Kostanidisele täiesti super füüsise ja vastupidamisega mees. Tõesti, sellise karistuse võttis vastu ja pidas. Aga ärge puhustage, on ka isegi tegelikult üks terve uhke film boksimisest pühendatud mehele, kes võttis 11 raundi karistust ja 12 raundis ärkas ja tuli siis maailmameistriks, et vaatame, mis siin läheb, sest Mirko Moisar oli ikkagi päris väsinud sellest tööst, mis ta tegi. Aga pole midagi, ta on igati positiivselt meelestatud sisemalt, aga ma võin selles seda garanteerida teile. Korra soovitan, nüüd enam ei näe, aga põhimõtteliselt, et Mirko Moisar, mis meil jäi rääkimata, tiim Moisar on tiimiks, mida ta siis esindab, ringis tema treenerid Kevin Renno ja tegelikult boksimise osa pealt Kardo Peetri, see, kes siis teda aitamise suunamas. Ja me oleme tunnistamas kolmandat raundi, Mirko alustab kohe. Midkickiga ja kus juures Mirko kohta võib veel nii palju öelda, et ta teeb, no ilmselt teevad seda paljud sportlased, et ta hindab vastast tema füüsise järgi päris hästi. Alati kui küsida tema käest mõne tema vastuse kohta, siis sellel olid halvad jalad või vilets torso või mis iganes, et ta teeb küllaltki hea hindamise inimese füüsise järgi ära ja saab aru, millised on tema vastase nõrgad kohad. Aga igal juhul Mirko on tõesti heas vormis tänasel õhtul. Meil on hea meel seda siin tunnistada. See oli väga, väga lahe, kuidas Mirko nagu tegelikult juba trennis ütles, et ei muud. Ai! See kukkumine oli libedusest paraku tingitud. Mõlemas nurgas on tegelikult päris libe, et nüüd on Kostanidis. Ütleme nii, et see on Kostanidis punase, enda nurga viga tegelikult. Punase kui ka sinise nurga läbi kukkunud siin selles roundis. Aga no, eks see väikene hetk andis puhkust jällegi ja Kostanidis üritab, aga näha on, et sellest ei ole abi. Tuleb tunnistada, et rahvas siin saalis ootab tegelikult knockouti, kas me seda näeme või ei, aga Mirko Moisar selgelt ta liigub sinna suunas ja ma võin öelda. Mirko Moisar ei anna alla, ta võiks siin punktide peal mängida või võtta easymalt, aga ei. Peale sellist soolot ma arvan, et Kostanidisel ei ole enam mitte mingit šansse. Mirko Moisar on täiesti kindlalt 100% juutimas praegust võitlust. Siin ei ole kahtlust, ainult karistus üksteise otsa ja need on loetud sekundid, millal Kostanidis põrandale langeb või lihtsalt loobub või alla annab, sest et kolmanda raundi lõpuni on jäänud. Ja nii nagu ma ütlesin. Kostanidis on pikali. Täpselt nii ma ütlesin ja nii ka läks. Mirko Moisari põlv, just nii. Uskuge mind. Tulin Eestisse, kehv film ja jube kehv tuju ka peale seda. Kehv film ja kehv põlv. Jah. Ei tule rohkem Eestisse. Ilm on külm ja terav on põlv. Jah. No vaatame siiski. Kostanidis ja läheb veel edasi. Ja põhimõtteliselt. Ei taha enam. Tõstis käe üles. Ta ei taha enam Mirko Moisari karistust tunda saada. Ja ma arvan, et see on ka ainuõige otsus tänasel õhtul siin Eestis Tallinnas Tondiraba jäähallis. King of Kings. Läbi! Läbi. Mirko Moisar on võitnud. Ja siin me saime näha selget domineerimist. Ja see läheb kirja siis. Ma võin öelda, et see on vaieldamatult kõige ägedam match tänase õhtu jooksul. Aga
Ja aga tehniline knockout või siis tegelikult on allaandmine. Meil on tulemas üks võitlus veel, aga sellest natukene hiljem. Ja see üks võitlus siis on tiitlimatch, aga praegu tuleb otsus ja tõesti. Ei, mis otsust ei ole siin? Tuleb mitte välja otsus, kuulutamine. Välja kuulutamine just. Ehk siis sai siin kolmandas raundis ikkagi loobumisvõidu või noh, ütleme siis nii. No ütleme nii, et kui selline küllaltki sitke ja hea lihasega võitleja otsustas loobuda ja tõstis käe üles, ilmselt andis märku sellest, et see karistus, mida ta Mirko käest sai, oli ikka tõesti väga hull ja talumatu. Ja Mirko Moisar on taas tõestanud, et Eesti võitlusspordil on praegu väga head ajad. Meil jagub väga häid võitlejaid ja ta on kindlasti Eesti absoluutne tipp. No igal juhul see oli üks järjekordne võitlus. Mirko, mida me oleme oodanud. Tehniline knockout, nii siis Mirko Moisari võit. Just nii, Mirko Moisar on väga võimsalt tormihoiatusega tulnud King of Kingsile. Ja järjekordne orkaan. Järjekordne orkaan. Ja ma usun, et Mirko Moisar, või väga loodan, et Mirko Moisar saab oma kaalukategoorias täpselt samamoodi tiitlimatšile, nagu kohe-kohe, mõne hetke pärast tema vend. Seda aga tunnistame peale seda, kui oleme ära vaadanud reklaamid.